y cómo Dios se mueve en cosas que aparentemente parecen locas, pero no son locas. Lo loco de Dios es lo más maravilloso que se manifiesta, la bondad y la misericordia. Así que yo doy a nuestro pastor Aníbal Time. Amén, hermanos. Dios me le bendiga a todos. Amén. Es un gozo estar aquí en medio de tantos hombres de Dios. Gloria a Dios. Y es un deleite ver, gloria a Dios, cómo a través del Espíritu nos unimos para algo como esto. Amén. Yo quiero decir que el primer año que yo vine y participé en esto de la fogata, yo también obedecí y escribí mi petición en un papel. Y les confieso que ese año, para mí esa petición era bien difícil. Yo quería comprar mi casa propia. Tenía ciertas dificultades. Pero en ese año y en menos de ese año, Dios me concedió comprar una casa propia mucho más allá de lo que yo creí. Yo creo que la bendición, hermano, no es la fogata, sino es la obediencia en el corazón y la fe en Dios. Amén. Lo que usted ha escrito en ese papel, no crea que la fogata va a ser eso, porque entonces sería poner nuestra confianza en la fogata. Es creerle a Dios y proceder en obediencia de que Dios va a contestar nuestras peticiones, sea de salud, de finanzas, de problemas en la familia. Tenemos un Dios que concede todas las peticiones de nuestros corazones. Así que la Biblia dice, si permanecéis en Él y vuestras palabras permanecen en nosotros, pedid todo lo que queréis y os será hecho. Y con esa confianza en su palabra, nosotros vamos a depositar nuestras peticiones en esta fogata. Amén. Amén. Podemos entonces los hermanos que tienen peticiones acercarse. Mucho. A los que no les cayó